ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯨꯡꯗ ꯋꯥꯍꯧꯗꯅꯕ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃꯃꯝ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯁꯨ ꯅꯣꯝꯗꯨꯅ ꯂꯂꯣꯟ ꯏꯇꯤꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯆꯥꯗ ꯊꯛꯇꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯤꯔꯝꯗꯥꯏ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯆꯥꯁꯥ, ꯏꯄꯥꯗꯤ ꯁꯤꯒꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯏꯄꯥꯅ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯒꯗꯕꯗꯤ ꯏꯄꯥꯅ ꯁꯤꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯅꯆꯤꯟ ꯅꯅꯥꯎ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯌꯦꯟꯅꯧ, ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥꯃꯨ ꯂꯨꯀꯪ ꯆꯥꯕ ꯇꯝꯃꯨ, ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯀꯥꯍꯜꯂꯨ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯄꯥꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯄꯥꯅ ꯊꯝꯂꯝꯕ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯌꯦꯟꯊꯣꯛꯅꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯦꯟꯊꯣꯛꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯄꯥꯅ ꯉꯥꯃꯨ ꯂꯨꯀꯪ ꯆꯥꯎ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯥꯃꯨ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯂꯒ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯪꯁꯥꯏꯗ ꯁꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯔꯤ ꯌꯥꯈꯣꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯠꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯄꯥꯅ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯀꯥꯍꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯒꯤ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯀꯥꯔꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯃꯈꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯣꯏꯖꯤꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯣꯏꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯀꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯄꯣꯠ ꯌꯣꯟꯕ ꯂꯩꯕ ꯇꯧꯕꯅꯤꯅ ꯃꯁꯤꯗ ꯈꯟꯅ ꯆꯩꯅꯕ ꯍꯨꯟꯅꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯃꯄꯥꯅ ꯊꯥꯔꯝꯕ ꯂꯐꯣꯏ ꯂꯥꯇꯪ, ꯎꯍꯩ ꯋꯥꯍꯩ, ꯃꯍꯩ ꯃꯔꯣꯡ, ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯥꯡꯂꯦ꯫ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯤ, "ꯏꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯋꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯉꯥꯃꯨ ꯂꯨꯀꯪ ꯆꯥꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯕꯗ ꯌꯥꯔꯤ ꯌꯥꯈꯣꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯠꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯀꯥꯍꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯥꯍꯟꯕꯗꯁꯨ ꯏꯪꯈꯣꯜꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯈꯠꯅ ꯆꯩꯅ ꯇꯧꯕꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯅꯦꯛꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯏꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯁꯤ ꯇꯣꯛꯊꯣꯛꯂꯒꯦ." ꯑꯁꯨꯝ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯉꯥꯃꯨ ꯂꯨꯀꯪ ꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯀꯥꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯉꯥꯃꯨ ꯂꯨꯀꯪ ꯆꯥꯕ ꯇꯝꯃꯨ, ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯀꯥꯍꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯥ ꯆꯥꯛ ꯑꯍꯥꯎ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯃꯃꯜ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯇꯦ꯫ ꯃꯃꯜ ꯑꯍꯣꯡ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯉꯥ ꯆꯥꯛ, ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯆꯥꯏ꯫ ꯌꯥꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯁꯦꯜ ꯇꯨꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯇꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ꯫ ꯃꯄꯥꯅ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯀꯥꯍꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯃꯄꯥꯅ ꯊꯥꯔꯝꯕ ꯂꯐꯨ ꯂꯥꯇꯪ, ꯎꯍꯩ ꯋꯥꯍꯩ, ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯪꯒꯥꯝ, ꯀꯣꯕꯤ, ꯑꯂꯨ, ꯄꯥꯟ, ꯃꯥꯏꯔꯦꯟ, ꯍꯋꯥꯏꯒꯤ ꯖꯥꯠꯇ ꯃꯈꯜ ꯁꯨꯅ, ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯒꯤ ꯖꯥꯠꯇ ꯃꯈꯜ ꯁꯨꯅ, ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯔꯣꯏ ꯃꯄꯥꯡ ꯃꯈꯜ ꯁꯨꯅ ꯊꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯃꯔꯩ ꯐꯥꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯣꯟꯕ ꯌꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯌꯣꯟꯕ ꯌꯥꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ, ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ, ꯍꯋꯥꯏ ꯆꯦꯡꯋꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯩꯕ ꯂꯥꯛꯅꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯣꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯦꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯀꯩ ꯐꯖꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯋꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯐꯕ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥꯗꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯋꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯧꯕ ꯍꯩꯕꯗꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯋꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯋꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯧꯕ ꯍꯩꯇꯕꯗꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ, ꯀꯥꯟꯅꯗꯕ ꯋꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯐꯕ ꯋꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯂꯧꯕ ꯍꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯇꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯈꯛꯇꯪ ꯄꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯖ ꯌꯣꯟꯖꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯅꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯃꯋꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯌꯥꯑꯣꯡ ꯏꯜꯍꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯃꯋꯥ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯈꯔ ꯏꯀꯥꯏ ꯊꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯀꯨꯕꯣꯛ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯅꯦꯝꯄꯣꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯪꯒꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯃꯋꯥ ꯑꯁꯤꯒ ꯃꯀꯨꯕꯣꯛ, ꯃꯅꯦꯝꯄꯣꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯌꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯀꯨꯕꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯨꯍꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯈꯔ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯆꯥꯛꯀ ꯇꯣꯠꯇꯨꯅ ꯆꯥꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯎꯒꯅꯤ, ꯈꯔ ꯆꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ
mayam adusu chuhi khara lauthora mayam adu chaka totuna charami maduda makubok aduna ningol mawa aduda asumna hanglami angang nangsu khara chagira matam maduda ningol mawa adu chararoi haina ikaiduna khumlami madudagi makhoi atai aduna handakki chuhi asidi mayek sengna hawkreda thummida haiduna makut lektuna chanarakpa asida ningol mawa asisu yamna chaninglagle adubu chararoi haina haikiba aduna khara chagi haina haigadabasu ikaiduna haidokpa ngamdre adudagi ningol mawa aduna khalle ai horen numidang mi mayamna tumkraba matamda chakumamda yaliba chuhi chapu asi patum amana hekta thinduna charage asumna khaladuna patum ama semlaga numit taba ngaiduna leire mahakna wana numit taba ngaire numit taraklabada imungi mising adu chaba thakpa loraduna magi pamungda changduna tumnakre matam masida ningol mawa asi tapna hugulagle aduga mana ngasai semkiba patum adu paiduna chapu maning aduda thillubu matamdadi chapu adu hoduna chuhi adu oro tarakle adudagi mahakna chuhi adu maya launa kathoklaga kut launa thakpa matamda thakpa ngamdre chuhi aduna atat akam litena tarakpana ningol mawa adugi masa pumba chuhina punu luple adudagi ningol mawa asina tofom khangraduna maning pokki lasing kapon aduda changduna tharo olubu matamdadi lasingna pungyom masa pumnamak adu ngokre ahinga tenglakpaga mahak ningthang khraduna phunga manakta changlaga mai hagotuna yaiduna leire matam asida makubokna mikap tholaktuna mamai onthorokpa matamdadi masa pumnamak ngowba ama mai yaiduna phamlibadu ure madu ubada makubok aduna manepo adu hawdol aduna hairi hai nupi daribra hagulu ipa ipu pokpa leire khurumsi hai lei khara semu nunga yai phanaba punsi nungsangnaba thoni jahousi asumna hawdolakpa asida manepo asisu mangoi hawoi mikap khangtok thoklai aduga mahaksu phungaromda mamai lethoraktuna yenglakpa matamdadi masa pumnamak ngowba ama mai yaidun leiriba adu ure maduda mahaknasu soidre ipa ipu pokuni haina khalladuna phamungdagi phuk hawgutlaga hai lei khara thorang tawre adudagi ningol mawa adugi mangda wai phajana tethoklaga la laton amada hai lei bumnamak thamle maira amasu thale ningol mawa adudi mana tawruriba mataw aduga makubok manepokna tawrukliba mong asiga ikaiman kiduna phungbangna adum leire makubok manepok ani asina masa pumnamak ngorba ningol mawa asigi mamangda khuru khuda kullaga makut ani lonare aduga mamit usinduna thawniba hawrakle he ipa ipu pokpa nasana na ikoi puno pu tinjen lajendaba punsi nungsangba nunga yaipaba pinabiyu asi haiduna thawniraga nonthaduna khurumlingai matamda ningol mawa asi nungning mankaduna phuk hawgutlaga maning tholomda chenthokraga labuk lomda kanna chenkre matam asida makubok manepo anisu ipa ipu pokhu chenkre tanasi haiduna kanna tanarakle ningol mawa asisu amambaduda kanna cheli makubok manepo adusu kanna tanarakli ningol mawa asina makubok manepo anina tanarakliba adu kayam naklabagi haina tunglomda hanna yenglaga chelakpada lauri amada kudi tijinduna uptuna tusile adudagi nakna chelakpa makubok adusu khongjel phaba ngamhoudabadagi ningol mawa adugi mathakta tusile aduga manepok adusu makoi anigi mathakta amuk tusile matam aduda ningol mawa aduna tanja asidadi ikaiba yaraktre khalladuna laurai ikubok ainine namang nupa ningol mawane maduda makubok amasung manempok ani adu mathang hawgutlaga thida angang nang adum tawba haunabra ningol mawa adunasu karino iku inemsu adum tawbiba haunabra haiduna makoi ahum wantha nongminnaraga imungda changlakpa matamda machanupi adusu pugli paiduna wanthaba makai noklaga leiramle asum tawduna ningol mawa adu ikaitiba himankibadagi mathong chadaba thabak tawrubagidamakta choppa nangki thaina mamangaida ningthau ama palami ningthau asi wari taba yamna pami ningthau asina leibak khudingdagi wari liba heiba mi kauduna wari sing lehlami asumna lepa leitana wari mathang tarakpana ningthau asina tadaba wari amata leiraktre mamai thangdadi ningthau asina mana sungta tadriba wari taba pamlakle mahakna amukta takhidriba
wari liba ngamba nupada magi machanupi pirage haina pau khalle asum khalladuna ningthau asina manaising aduda hairei ai inaisha ningthau aina tadaba wari leselaktre aduna ne ningthau aina tadaba wari liba ngamba nupa aduda ningthau aigi ichanupi pigani haiduna leibak kudingda sagol pau chelu ngasimak chengadabani asumna hairakpa asida manaising asina ningthauna hairibasing adu tawre matam masida leibak kudingdagi wari liba haiba khudingmakna laktuna ningthauda wari lirare adubu makhoina liribu wari sing adu ningthauna hana takiba wari ngakta oina tawre makhoina wari hek liba horopaga iningthauna yare nangido toklo yare aina takraba warini asumna ningthauna tadaba wari liba ngamba amata yaunadre matam masida wari karimata khangdaba nupa pakhang amana ningthaugi machanupi adu pamladuna ningthauna tadriba wari lina naba wakhal tawre ningthauna tadriba wari liba ngamba haibadu laibak yenglurge khalladuna nipa asina konungda lakle nipa asi atai kanasu nati chauthoini mahak asi yamna losing leiba yamna singba misak amani nipa asina ningthauda haijarei iningthau aina iningthauda tadaba wari ama hek liba ngambra haibadu ai amukta labak yengjage karigumba aina lijagadaba wari asi iningthauna takidriba wari oirabadi iningthaugi macha ibema pigani haiduna amukta wasakpiyu fare nangnabu karigumba aina tadriba wari liba ngamlabadi aigi ichanupi nangonda soiduna pigani asumna ningthauna wasaklabadagidi chauthoina mahaki waridu liba haurai iningthaugi ibudaugi matamda aigi ibudau asisu angamba ama oiduna yamna inak kerak khunba nupa ama oiram male matam maduda aikhoigi ibudau asigi sasang saduna samu mayam ama amasung sagol mayam ama leiram male matam maduda leibak amagi ningthauna iningthaugi ibudauda landaraklam male landarakpa sida iningthaugi ibudauna la loiraga singge haiduna aigi ibudaudagi sagol chamaga samu chamaga lauki male adubu lan aduda sagol amasung samusing adu loina sikhra male aduga lan loiraba matam ikui kuidana iningthaugi ibudau adu aikhoigi sagol samusing adu singlamdana nonga khra male masigi wafam masi aikhoigi ibudau aduna ipuna ipada ipana ingonda takpirei masigi wari asi iningthauna tabiragadi aikhoigi sagol samu mayam adu ipana singbiro hairei aduna iningthauna aikhoigi sagol samu mayam adu ngasimak singbiro nupa asigi wari asi tabada ningthauna ngahaktang khali masigi nupa asi singdi singhe mahaki wari asi aina tai haraklabadi mahaki sagol samu mayam adu singu harakadori adunadi mangonda ichanupi pibuna phagadaw male asumna khalladuna ningthauna wari adu tade haina hairei matam masida nupa asina amuka hairei iningthau wari asi sungta tade ko ihe ibungo nangi wari si ai sungta tadrine matam masida nupa asina makut lonaduna ningthaubu khurumjaraga hairei iningthauna tadaba wari adu nanaina lijerabanina hojikti nanaida macha ibe madu pibiro maduda ningthauna hana wasakhrabανina pidaba yadaduna machanupi adu awung chauna tamduna nupa aduda luhongduna piki asum tawna wari sukang khangdaba nupa aduna singbagi mahaki loksingna ningthaugi machanupi adu laina lawba ngamki